No, comen primero. Después te vas a ir de una vez. Comen. Pero estás allá. Bueno, chicos, bueno, vayan para la seco, catahuaco. No, vayan seco, va. Ni quiere entrar. Sí,